Dagesoflaf, Um 6 Auer stinn ech op. Dann ginn ech duschen um hallwer 7. Um 7 Auer drénken ech Kaffi. Dann fueren ech op d'Aarbecht um hallwer 8. Um 5 Auer nomëttes ginn ech akafen. Dann ginn ech mam Hond spadséieren um 6 Auer owes. Um 7 Auer ginn ech an de Restaurant iessen. Um 8 Auer kucken ech ee Film. Dann liesen ech en Buch a schlofen um 10 Auer. Gëschter sinn ech um 6 Auer opgestan. Dann hunn ech geduscht um hallwer 7. Um 7 Auer hunn ech Kaffi gedronk. Da sinn ech op d'Aarbecht gefuer um hallwer 8. Um 5 Auer nomëttes sinn ech akafe gaang. Dann sinn ech mam Hond spadséiere gaang um 6 Auer owes. Um 7 Auer sinn ech an de Restaurant iesse gaang. Um 8 Auer hunn ech ee Film gekuckt. Dann hunn ech e Buch gelies an hunn um 10 Auer geschlof. Ech spille gär Tennis. An du? Spills du och gär Tennis? Ech schwamme gär, mee ech spadséiere léiwer am Bësch. An du? Wat méchs du gär a wat hues du léiwer?